Услам ӗҫне йӗркелесе пыракансен аталанӑвӗнчен пирӗн пурнӑҫ пахалӑхӗпе шайӗ еплерех пуласси те килет. Анчах юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ йывӑрлӑха пула бизнеса ҫирӗп тытса пыма ҫӑмӑлах мар. Предпринимательсене экономикӑри ҫӑмӑллӑхсемпе инвестицисем тупмалли ҫӑлкуҫсемпе паллаштарас тӗллевпе Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ятарлӑ сесси ирттерчӗ. Инвестици сессийӗ тунсӑхлӑ лекци е урок евӗр мар, дискусси формачӗпе иртет. Унта хутшӑнакан кашни ҫынах хӑйӗн ыйтӑвне уҫӑмлатма е услам тытӑмӗнчи йывӑрлӑхӗсемпе ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа пама пултарать. Тӗлпулӑва Перекет банкӗн ӗҫченӗсем йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах вӗсем информаци улшӑнӑвӗсене тишкерсе тӑрса услам ертсе пыракансене хӑйсен ӗҫӗнче ҫӳлелле ҫӗкленме, малалла утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Бизнес аталантарма, тытса пыма, уҫӑ проектсене пурнӑҫлама тата инноваци утӑмсене ӗҫе кӗртсе онлайн-сервис аталантарма Сбер пӗтӗм вӑйне хурать. Вӑл кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу пама пултарать. Паянхи инвестици сессийӗ Ҫӗрпӳ районӗнче предприяти, хуҫалӑхсенче бизнес аталантармашкӑн чи кирлӗ дискусси площадка пулса тӑрӗ. Кӑҫал Перекет банкӗ инновациллӗ меслетсем пуҫарнипе те палӑрнӑ. Вӑл бизнес тытӑмне укҫа-тенкӗ тӗревӗ кӳнипе пӗр танах ӑна ӑнӑҫлӑ тытса пымалли йӗрке гайд та хатӗрленӗ. Ҫак сервис суту-илӳ ӗҫӗ, транспорт, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата ытти тытӑм валли бизнес моделӗсем йӗркелеме пулӑшать. Юлашки икӗ уйӑхра ҫеҫ инновациллӗ меслетсемпе усӑ курма Чӑваш Енри 131 компани ҫыхӑннӑ. Сессире перекет лизингӗ ҫинчен те сӑмах пычӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑх налук тӳлеме те, хаклӑ тавар хатӗр-хӗтӗр туяннӑ чухне те пулӑшнине палӑртаҫҫӗ усламҫӑсем. Ҫакнашкал сессисен усси пысӑк. Вӗсене ҫитес ҫул ытти муниципалитетра та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.